I khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha uni u channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa chna hop chabi ki ar ngut chi kurim u wa jrong haduh 10 phut, wei u wa khia haduh 400 kilogram ya ka wi ka mandir, wa tip kam ka Ram Mandir, kawa em ha Ayodhya. I dur yong uni u hop chabi da por i cha waroh ka pyrthai lyngba ka internet. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ki ar ngut chi kurim kiwa sah ha Uttar Pradesh Aligarh, da chna ki ya u hop wa jrong 10 phut, wei u wa khia haduh 400 kilogram ya ka wi ka mandir wa tip kam ka Ram Mandir, kawa em ha Ayodhya. Uti u hop da wai ya u da u chabi wa khia haduh 30 kilo. Kini ki ar ngut chi kurim da khut ki ya uni u hop kam u hop wa heh duh hapoh pyrthai, namo u world largest lock. Da chim por ko ya kitæ ki chi kurim kamwa 6 bnai wow chna pyndep ya utæ u hop wa u chabi. Wei ha utæ u chabi da em leh i dur yong u Lord Rama. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi. Ya ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, sniawbha ham da mu ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yoh pteng choh choh phi yoh ya ki khubor wa phylla ha ktien Pnar. Khublei chibun, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.